Korint le khathon akhan pola khan Thlarau thilpek chi sang pakwa la ya soya chung Thlarau thilpek te ni na le pathianin min pek chante then khatna hian soi kan tumdon ani amma sain Korinthon khatbung som pani chang sare changa som pakhat kha lochhiar ta ila nima sela sot lan na turin Thlarau shia tir na chu mitin ne na pek cheu ani mi pakhat ne na Thlarau wa chuan fin na thu pek ani a midang ne na chuan Thlarau vek thu chuan shiat na thu pek ani a tin midang ne na chu Thlarau veka chuan Rinna pek ani a midang ne na Thlarau mun khata chuan ti dam theihna thilpek te pek ani a midang ne na thilmak ti theihna te pek ani a midang ne na thushil theihna pek ani a midang ne na Thlarau te sha dik theihna pek ani a tin midang ne na chong chi sang thu soi theihna te pek ani a midang ne na chong shiat lo te shilfia theihna pek ani si a nima sela chung zong chu Thlarau mun khat vek chuan mitin ne na adu angzela sem chewin athok thrin thil dang kan soi ma in khang Thlarau thilpek pakwa te kha han soi non le ta ila finna hriatna rinna ti dam theihna thilmak ti theihna thushil theihna Thlarau te sha dik theihna chong chi sanga thu soi theihna chong shiat lo te shilfia theihna khang Thlarau thilpek kan soi te a khan thilpoi mo deuh pali han soi du kaneya pakhat na chuan anwai khan thilpek ani lo chwa thei ani lo kan ti that le kan tho that wanga kan don ani lo pathianin adu ti hlo ting tura min pek ani a rinna manga kan don tur ani Thlarau thilpek hi don hun tur bik a omshan lawa panhina a chuan abula le atop thling po khan pola khan midang hne na ti amang veka mitin hne na sem chawin a tho zel thu kan hmu a Thlarau thilpek a soi zong kha ti bik omlovin ring tu to photten an chan thei vek ani thu pola khan a soi war hle ani ka hmu dana chuan pathian hian ama ring tu to phot chu Thlarau thilpek hi mangturin adu vek ani ti he tu ko shan bik emo tu mi mal bik emo ta na da ani chuang lova mitin ne na pek chen ani ti minshel ani pathumna a chuan pola hian heng Thlarau thilpek soinan hian Thlarau shia tirna ti amanga he Thlarau shia tirna ti hi chu kannu na pathian Thlarau in pon nen adang vele a Thlarau shia tirna hi chu mishing shiat na a shiat thei ani a ama Thlarau thianglim ring tu te chunga cheng ero hi chu mu thei lo ani mishing shiat na manga shiat thei ani velawa ma se he Thlarau thilpek kaltlanga Thlarau thianglim shiat tirna ero hi chu khovel hun le mun in chen shan na hian alang thei thung ani he Thlarau thilpek kaltlanga Thlarau thianglim in puan na hi chu mishing shiat na chi sang atang po in kan mu thei ani shiat tirna ti kha ake poimo tak chu ne renga eng Thlarau thilpek po hi mishing te mu le shiat thei a in puang thin ani ti min shiat tir ani palina a chuan Thlarau thilpek hi chu thil thleng ba ngai aya chungchuang ani a Thlarau thianglim kaltlanga ama pathian aron in shiat tirna ani a chu wangin mishing theina le shiat na aya ro pui chu ani don shim ani kan thil soi pali te kha toite tein han soi le ta ila pakhatna thilpek ani a lo chwa thei ani lo panhina tu tan po adon thei vek ani pathumna shiat tirna kha akipoimo berani a mishing shiat na kan don son thei vek ani palina mishing theina pialam thil vek ani a kan pian pui theina in kan tho ve thei pialam thil vek ani olsam zoka kan zir ho theinan khang Thlarau thilpek pakwa kan nei te kha group thum in han chen sang ta ila group khat na chu ponzar na lam hoi thilpek entirnan fin na thilpek te shiat na thilpek le Thlarau te shiat dik theina thilpek a te khan delta sela group ni na chu thil ti theina lam hoi thilpek ti ta ila rinna thilpek thilmak ti theina thilpek le ti dam theina thilpek te kha group thum na thilpek ori chuaka man chhuat turte chung chi sang a thu soi theina thilpek chung shiat lo te shilfia theina thilpek le thushil theina thilpek te heng thilpek zong hi pathianin engatan nge min pek ti hi soichun zom ta ila
heng Thlarau thilpek te hian an len chhuat tum pali te a oma pakhatna chuan thilpek chuan pathian lalber na hmun a siama tunlai ring tu tam tak hian pathian tan hmun anda ol mangto lova ma se pathian chu a ko shana hian thu nei na pum hlum hi ata ala ni renga a ko shan hi tu emo mishing du dana kal aphal ngai lo heng Thlarau thilpek chi sang sang kal tlang hian adu dan atar langa alal berzia alantira ko shan luber ani na heng thilpek kal tlang hian alantir china pani na a kan soi to angkhan Thlarau thilpek te reng reng hi kan mishing theihna pi alam thela ingat vek ani a hei hi thilpoi mo tak mai ani he thilpek kal tlang hian eng angana sa in nge kan ko shan hi min shoi ti hi shet chak pom tak ani hemi chungchanga chuan ko shan chanchina tir ko te thil ti bu tluka chin chiat lak hi awang khopang Thlarau lam kai hnoi thila ko shan thil ti a historical record kan ni omchun ani hialang tir ko te thil ti bu hi bungsom ni pariat lai a oma pathian thil ti theihna lan chuana thil thleng kha not re ta vek ila engtin nge a omang o ka ti chen bungsom ni pariata khan abung tin maya khan no re tok lo an om lawang chuta kan sha chhuat tak chu thuthlung thar in min ko mu pakhat chu Christian na hi thil ti theihna chungchuang a Rinna nei hi ani thuthlung thar Christian na kha thil thleng pa ngai pi alama Thlarau in pon na ani kan ti theyang Thlarau thilpek in atum zinga pathum na a chuan Isua Krista a kan ni na min pon chhuat sak ani hei hi Poland Corinth mi te hna a le khathon a khana chiang hle ome Corinth thon khat bung khat chang li tanga chang hriat Krista Isua a pathian khonga ina in hne na pek awang khan in chung thua pathian hne na lom thu ka shil fo chin engkima thu soitin renga le shiana tin renga ama a chuan ti hausaka in om thuwa khan chutiangin Krista thu ka shia tir chu nangma niya ti ngia a om kha chuti chuan kan lalpa Isua Krista in larna ngakin thilpek reng renga in hlotling lo love ani chuan kan lalpa Isua Krista niya chuan soisel bawa in omnan atop thlengin atikhet bok ang cheu Poland Koren khwa a ringtu te ai o a pathian hena lom thu a soina kha kan lo sha emle Krista thu ka sha tir chu nangma niya ti nge a kha tia a soi kha kan lo mu anga thilpek sang sanga an hlotlinga an tlak cham lo zia a soi ani kha thilpek zinga ro ka manga lan chwa tirna lam kha aron tar lang sabika shatna thilpek te a khan atin zon de big book a he Thlarau thilpek hian atumbul pui ber pakhat chu Isua Krista a kan ni na min nem nge saka min ti chak boka he hian a ko shan le ring tu te a phor khom chale bok ani pola khan thilpek tin renga khan ti hausaka kan om thu min shila lalpa Isua Krista nia soisel bawa kan om theihnan atop thlengin min ti nge tur thu a soi boka Thlarau thilpek hi atop thlenga ko shan ho te a man the ani reng tur thu pola hian min shil ani palina a chuan ring tu zong zong de tan thil tha kanin ti sak theina kong ani a pola khan korin thon khat bung som pania khan Thlarau thilpek a soi zwa taksa le apeng chungchang ron soi chunjom kha achan chu Thlarau thilpek hi Krista taksa le apeng te thil tha kanin ti sak ton theina atana tha em mai ani a korin thon khat bung som pali chang som ni paruka Poland ko shan chung chang asoya u naw te u engtin nge ni ta angle inron in khomin fakna hla emo thu zir tir emo shiat tir na thu emo chang shiat lo emo sawifiahna emo in nei cheu thena engkim siam thatna turin ti ni ro se Thlarau thilpek te hi ring tu kan kal khoma kanin khom hian en emo ngai thringot tur kan ni lawa kan thilpek don te kha kan tho chwa pui anga midang te ne na kanin siam thana tur zoka mang tur kan ni Thlarau thilpek kan don chan chu keima ani le midang te engkim siam thana turin ti in ro se tia Poland asoi angkha ani chenni na finna chenni na a chuan puanzar na lam hoi thilpek zinga masaber finna thilpek kha soita ila Korin thon khat bung som pani chang hriat khan Poland asoya
mi pakhat hne na Thlarau chuan finna thu pek ani a midang hne na chu Thlarau vek thu chuan hriatna thu pek ani a heta hian Thlarau thilpek pahni in hnai tak mai kan hmu a finna le hriatna te kha finna le hriatna te hi in hnai tak mai ma se thil shan ve an ni a anin an lo na kan hriat chian hi apoimo hle bok toite in soifia tumta ila finna chuan thu cha lam akoka hriatna chuan thu beng war thlak lam akok zoka finna in atum chu kong dikamin hruai ani a thushil tu bung som chang soma Solomon an te hian soya Tirh abila mi in ata siam lo chuan tharum angai le zwalang ma se asot ber mai finna hlotlin nan finna hi hlotlin nana kong min sial saktu atan tha ani mi pakhatin thingki tumta se sheipui siam lo a man chuan tharum tho angai le zwala atum na taka po azufu thailo hial mai the atha le hun tam tak aseng ral dona ma se finna mangin sheipui ata chiama azu e na lai tur tak asya chuan a hlotling the don ani finna hi min kai shoi tu atana thaina hlok thlak le ani finna le hriatna hi in mamo ton ve ani a ankal dun fo reng ani entirnan thu fing te bung som panga chang hnia chuan mi fing le chuan finna thu dik achak chuak thina mi aka ero chuan thu athlak achak chuak thin hriatna kan nei te mangtang kai tur chuan finna kan mamo ani Tirh mitam tak hriatna nei tha em mang thiam si lo hi kan vatam em engemaw chang chuan an hriatna the hi an ma ni chiana thlen tu atan an mang mai thin ma se finna nen chuan hriatna kan nei te hi kan mang dik theidon ani he Thlarau thilpek pahnih hi thu ve ani a pathian finna le hriatna changa lo om an ni a pathian chu finna zong le hriatna zong nei tu ani ma se mi ti sham tu ren mi pangai lova a hun taka kan man theinan Thlarau thiang hlim kal tlangin finna le hriatna min pe zok thin he mi ti fia tur hian tir ko te thil ti bua thil thleng kha soi du kanaya bung som panga na a khan koshan ho tu te Jerusalem a thil poimo tak soi turin an kal khoma gentle te Christiana an lo in le khan engthil nge ti nga yang ti chung chang ani a koshan shoi tu te an kal khoma Paula le a thui shoi te an kal boka Johanna le a thui shoi te Jacob le a thui shoi te Judah Christian te an om boka anni hian gentle Christian te chuan mosia dan angin an certain verose an ditlat mai si a soiho na boro ka sang hle maya Judah Christian te an chang na angreng si a ti chuan Jacob hne na pathian in finna Thlarau pe a heti hian ron soita a unaw te u min lo ngai thla ula ti in bul achana zolni amosa zia kami ron soi chuakin Davidan lalpa mai cham adin le gentle ten pathian an zondan te gentle pathian minglam tu te chungchang soin amosa zia kami kha an hun man mek ne na me belin aron soifia tirko te thil ti bung som panga chang som pakwa le som nia chu wangin heti hian karuat ani gentle te zinga pathian lam hoi te chu ti sham lo ila milembiak na thil bol hlo ete in ngai te sare hlum le thisen ete ban na turin an hne na lekha thonjok ila katiber ani a in shelfia chiang viau mai gentle te Christiana in le te tana anti lo tur thil pali te kan hmu a milembiak thil bol hlo e in ngai te sare hlum le thisen ete kha Christiana in le te chuan an ban san turani heng thil hian thuk takin an nu zela koshan history a ngong anei chhotareng ani he Jacob hne na finna Thlarau lo thleng hian engra nge aron chua kan ti chuan pakhat na chuan pathian ril ru chu pathian mi te hne na aron intar langa gentle te chungchanga khan bangbo takin an ar khothim daya anin nial pha a so chuang si lovin an soi ho na sa a mase Jacob hne na finna Thlarau lo thleng kal tlang khan pathianin eng anga don sun tur nge ati an lo she theita a chu chuan koshan history a soi dang lam phak hial ani pahni na a he finna Thlarau hian pathian mi ti a in lungrol na athlena achang dot lekha kan en chuan kan mu thei ome an thu rel chu thra an ti thu tumthum lai an soi nge ani kha tirko te thil ti bung som panga chang som ni pani Paula le Barnaba hne na Antioche khwa a kaltir tha an ti a hei hian koshan pumpuin thutluk narwal khai taka an nei thu en tir ome
Gentle Christian theihna an lekha thona tirko de thil ti bung som panga chang som ni panga a chu wangin thu khat wa a kanin khomin mi thlante in hena ron kaltir ve tha kan ti a zako pakal tlanga finna Thlarau thu chuak chuan thu khat wa a in lung rolna ko shana asyam thu kan mu thei ome pathian ril ru chuan in lung rolna a thlen ani ti chuan tirko de thil ti bung som panga chang som ni pariata lo en le ila Thlarau thiang lim le kenin heng thu poimo lo hi chu phurit zual in chunga ngat lo ila acha kan ti ril rumu malpo nei lawa ti dan tur she lawa an soi ho angai to lo Thlarau thiang hlemin pathian du dan aron sia tira khanan chiang tlang to ema in thurol takin pathian du dan chu an zom tlang ani ti kan she thei ome keima ton siat atangin hefin a thilpek hi kaushan hawa lo po mimal thila po Thlarau thilpek hi kalo mang fo to china kan chung kwa in hun kher tak kan ton lai engtia ti tur nge shelawa kan laya he Thlarau thilpek manga pathiani min chan pui dan soi ka du a kumsang kha zakwa somli pariat khan Jerusalem a kan upui le dia le kan fanu adopted daughters pali te nen kan oma kan fanu pahni chu Jewish anni a pakhat Arab pakhat English ani a khati lai khan Jerusalem kha Arab sipayin an huala ele in zong zong dan cha in a oma UN lamin in remna siam turin an ron bei boka tichuan in ka haina a om chung khan engtin nge ma kan la kang ti sha tura pathian ron kan tuma kan fanu pali te chu kan ko khoma pathian in kong min ko muturin kan dila kan tuk ver zong zong te chu silai ka na le puak thei thil awangin a ke che zo veka kan living room a chon ching tree in kan tong traya khadin mun kher taka khan kan fate zong zong nen ching tree in lalpa kan awa kan tong try zo chuan kan arab fanu chuan anu hne na kan tong try lai khan kong tero te ka mu a ma se kal kong chu alo ping laya ma se ka han en reng lai chuan van tir ko alo kala kong ti ping tu chu aron lakyang ta a chu mi hnuwa chuan kong chu ka mu zela atira te deuh kha azau ta tial maya aron ti a kan arab fanu kum som pakhat mi lekha a Thlarau mi em mai rewa kha vision pathianin kan fanu apek mangkhan kan harsa na chu sutkianin a theita ani Jerusalem chuasan ri kha pathianin kan tan remati ani ti kan shethiam ta a chuti rualin mishing tan chuan han che chuana chi zia zang ani lo thunga Rinna kan nei theihnan min puya Rinna a che chuak turin chakna min pe bok ani kan tan kong a in hong ti kan shethiam to sia darkar somli pariat nu lama thil thleng kha soidon ila hun adu reidon sia harsana kan to khan sem ema ma se khati lai khan khafin na thu awang khan pathianin kong min hon sak don ti kan shethung ani min hon sak tarem boka Jerusalem chuasanin convoy nun bera kan chung kwa chu kan telve theita a kan fanu envision alo mo ange in pathian chuan min shwai chuak ta ani kan fanu awang po chuan pathian hne na lom thu ka soi to thelo ani Thlarau thilpek hi kan nei ve thelo tur anga ngai ringot lo ila kan chan thei turin kan ta na omrenga pathian nai ring ila kan tan engma ui anei lo ani then thumna hriatna thilpek hriatna le finna hi thil hrang si in nai takani a finna chu kongmin ko mu tu ani a hriatna chu kan hriat lo min hriat tir tu hi ani hriatna chuan enge momin hriat tira finna chuan chu hriatna mandan chu min ko mu a chu hriatna zong zong le finna zong zong nei tu chu pathian ani ama chu fakin omro se a finna le a hriatna zong zong hi min pevek lo te hi awa tha em a chan chu kan zo don si lova kan dol don heklo ani engdin hmuna emo kongko mu kan ngai le hriatna kan tlak cham emo chuan kan mishing finna le hriatna ten adai to lo china chuan pathian engkim ti thei chuan ama finna le hriatna in min ron thuam don ani a finna le a hriatna zinga tlem te po atok dona hriatna thilpek chung chang entirna thatak mai lak chwa ka du chu petera rongbolna akhan ani a tirgo de thilti mungli chang somthum pali le somthum panga le bunga na tlema zong lo en ila tin anzinga po tla cham tu ma an omlo ramte inte nei apiang in an shala an thil shalte chu aman an ron kenga
Tirh go te ke bula an da china an cha khai dai tok chevin an sem cheu chin ani bunga chang khat atanga som pakhat lo chhar chhun zomila nima selami pakhat ahming anania anupui saferinen an oma anania chuan ram ashala anupui shatin aman achen azep ta a tin achen aron kenga Tirh go te ke bula chuan da a nima sela petaran anani Thlarau thiang hlim bum tur le ramman achen zep turin enga tinge setanan I thinlung ati kha le a chung zong khan ita ani reng lovem ni ishal nu po khan I thu in a lovem ni enga tinge heng thu hi iril ruwa ingai to mishing bum ini love pathian bum ini zoke ati a tin anania chuan chung thu chu shat vele atlua athita a tin asya apyangin an hlau to ema tin tlangwal hote chu an thova an tuama an zon chuaka an phum ta a tin darkar thum lai emochina chuan anu pui chu thil omzia chu shelavin alo luta tin peterana hena Michel ro ram chu hedizat chavin mo inshal ati a tin ani chuan o hedizat chau hian ani ati a tin peteran anhena enga tinge lalpa Thlarau fi anan in thurwal ni ngai te ipasal phum tu te ke pha chukong kabula alo omta nangpo an zon chua kangche ati a tin thok le khatan a kebula chona tluta ngala athi ve ta a tin tlangwal hote chu an lo luta ani chu thi in an ron mu a an zon chua ka apasal kianga chon an phum ta a tin caution ho te zong le chung thu sia apyang te chuan an hlau ta ema hei hi pathianin arong bol tu te a hriatna thilpek apek ro pui deuh mai chu ani a anania le safire te nu pa hian pathian bum antuma peteran asoi angkhan mishing bum an nilawa Thlarau thiang hlim laka dot soi an ni a until ti swalbul chut chu hei hi aloni ta ani pathian ne na until shalna man zong pe kan du a chuti irwalin achenazar anda tha tazoka petera po khan aman zong kha ron pelavin anma ni tan mangma se poyetilo ma se pathian bum takha anti swal choni chu tak chu petera po khan mishing in bum lo pathian in bumani ati khani a heta kan shia the chu peteran pathian nen atanga shia na chungchuang anania laka anei le anua safiri laka anei kha dot an soyani ti asha na khani until shalna mandik an soi lo ti asha na kha pathian engkim shia ani ti aron in puan na kha pathian changa shia na fam kim lo thleng chuan anania le safiri chu thiam lo ron chantirin annun na pon atwar ta lo hialani kha he shia na thilpek ron tho dan hi tlemte han soi bel ta ila pakhat na a chuan petera hian he hriat na hi Thlarau thiang hlim atanga adon ani a mishing shil shetu pakhat ma an omlo chui chua sak turin tu mishing ma arwai lawa Thlarau thiang hlim hria tir na liao ani pahni na a chuan aso kho khan thil ati theizia kha kan soi to angkha ani a he thilpek hian ko shan chu chat der na laka aven himzia kan mu theya Kaushan chu avong thiang hlima pathian ma adik le fel turin siama tin kaushan mi te a le ringlo te a po pathian chu a kaushan mi te hena a chenga ni ti asya tirani hlatlan khom te bungruk chang soma kaushan kha engtin nge asoi puan zar khai pheisen rol anga zuam omlo anni thu kan mu kha kaushan ni na je pakhat kan shiat tamlo chin chu sipai ang ani na hi ani mel mahlo omle rap takpo pathian ma a titlom chin sipai cha ani na hi sipai te chibai omna le hlau omna chin chiana pakha chu puanzar hi ani a chu caution puanzar mel ma te laka tihlau em tu chu Thlarau thilpek te hi anni heta po peterakal tlanga shiana Thlarau kha ani mi zong makti tira lautir tu chu ring tu le ring lo tu te thlengin khalai muna a Malaysia apyang te khan an hlau ti kan shat kha hei hi ani Thlarau thilpek ina tho chin chu mel mapa na tho chunga thil ti theihna lo lang le caution chu sipai le apon zar anga na thok chin ani na hi he shat na thilpek tho dan hi keima ton shat atengin kan soi ve le lok anga
kumtam takal ta a khan ka hriat ngai lo hmeichhia nen kanin hmel hriata harsana thuk tak aneya schizophrenia natna enkol mek alo ni a mase ke in ka she si lo a chanchin eng ma shelavin kanin mu masak bera ka soi chua kha keipon makati I harsana kha inu kha ani kha kati chuak lol maya khatiang khan hmel hriat ngai lo kanin mu masak bera kalati ngai lo keipo kha ka inthiam lova ka hriat ngai lo mi kha khatia hanti ngal top mai kha anuam lo ka ti hle ani mase ka hriat phak lo ero chu kha ka tong chua masak ber kha damna le chan chuana achan na tur ki poimo tak alo ni zoka anu nen anin lai chin na diklo kha atana ril rulam harsana thlen tu alo ni ti ama puin alo in hriat chua pha zok ani pathian Thlarau shwai na in ka hriat mi alovin a harsana lai tak kha kalo soi chuak alo ni a kha a harsana lo om chan a han hriat khan ama enkol le tong trai sak theina turatan kong alo in hong ta zoka chu chuan ngai o le theidurina puita ani rei tak nuwa kanin hmule chuan a harsana chuan a chua sana Thlarau thianghlim chuan a harsana thuk tak atangina khai chuak ta ani ti menshil ani lekha thon a khan Thlarau thianghlim kha pathian kut zung chang ani thu menshil a Thlarau thianghlim ni na pakhat ani ome chu kut zung chang chuan hriatna thilpek mangin mihring harsana lai zukok chuak chata tanpui theiturin a siam thin ani mani deulok khan Jerusalem a conference a katela kathu soitop na a chuan mimal harsana neile damna mamole tung trai sak du te ka ko chuaka kan nga mek lai chuan kan rong bol pui me che pakhat chuan heta hian mi pa pakhat amit dinglam a harsana nei nan na ben von neya in enkol mek a oma alo chuak ve ani chuan tung trai na adamang arontia reilo te chu kan re thapa tunge ni ang ti in kan ngai changa mi pui lam chu ka hoi kwala an om mai si lova keima ka in sha chuak thota ka harsana chia ani chu ka ti a ka rong bol pui te chumin tung trai saktorin ka ngen vele chhongta a choble chilin dam lo ma se atu ka chon alo dam ta vek maya hriatna thilpek kal tlangin keipon damna kalo chan phata ani chu Rinna nei zel turpo in min puina sale zwal pok ani chenlina Thlarau te hriat theihna ama sain he thilpek ina tumchu Thlarau minron machon tu te lo hriat theidan te adik le dik lo hriat theidan te akok ani ring tu te rongbol na hi Thlarau lam khovela rongbol na ani ti hi kan hriat reng apoimo bok FSC bungruk chang som pania pola khana soya kan buan te hi ti sale thi sen anne silo lalna tele thunei na tele he thim chunga khovel rorel tu tele van hmuna te Thlarau swal ho om te ani zoke hetiang ani wang hian Thlarau lam mel ma te beitur hian kanin buat sai angai ani he Thlarau thilpek min pek chan hi kungli in soita ila pakhat na a chuan Thlarau lam khovel mita mu theilo chu akhu tu le tuam tu hlipa hong turin ani a panhina a chuan pathianin a hmu fia anga kan hmu fia ve theinan Samuel pakhana bung som prok chang saria khan pathianin Samuel hne na a mel lam emo asan lam emo ensu ani hi chu ka du lo ani lalpa chuan mishing endanin a en ve silova mishing chuan pon lama landan an en china lalpa ero chuan thinlung lam a en zok china ni ati a he Thlarau te hriat dik theihna thilpek hian pon lam lang thei thil mai ani lo thinlung lam mu thei turin min pui ani pathumna a chuan bumna lak atanga min veng turin setana hi eng tir ko anga aron in lan thin thu kan Bible in min shila moi tak thatak fing tak angin aron in lan thin ma se atum le aron lan chan ero chu ti chetu le bum turin ani thung he thilpek in atum palina a chuan mishing harsana Thlarau lama an to te hriat chu a thanpui hi ani a Thlarau swa hriat theihna ni lova Thlarau te hriat dik theihna ani Thlarau minron eptu te hi chi hrang tam tak an oma chungzinga pali te chu han soita ila ama saberin pathian Thlarau thianghlim chu Thlarau thianghlim hi kan hriat ran apoimo masabera panhina a chuan vantir ko an oma
achali aswal an oma pathumna a chuan Thlarau swal emo Thlarau bolhlo te po tita ila palin a chuan mishing Thlarau hi a omle bok ani thutlung thara khan heng Thlarau ho che dan hi entir na tur han la chuak ta ila iswa rongbol na a khan na thanela kha iswa ne na local khan engtin nge alauti johana bung kha chang somli pasari iswa na thanela ane na local donin amua a chanchin alo soya ente u Israel mitak ngam thlem na reng nei lo so atia iswa khan na thanela a khan vervek na ngam thlem na kha a omlo reng ti engtin nge asiat pon lam landan atang kha chona siat lawa mase na thanela a khan vervek na nei lo Thlarau vervek lo kha amua na thanela Thlarau kha eng Thlarau nge ashatat ani na thanela po khan mak atireng ani chang somli pariata na thanela chuan anena nangin engtin nge mishiat atia isona nena Philippan ako machia theipui bula i omlai khan ka moche sin atia achanga tihan han ngai to chen ta ila iswan thu asoi lai khan Philippa kha theipui kung noya adinganga iswa khan Philippa bul naivela ding ho azumu khan Thlarau vervek lo kha azu sheshang thei anima na Nathanela khan mak ati to te reng nen iswa ero chuan heng aya thil ro puizo khi ila mu ang ala tile zelani chang sum nga pakhat tin iswa vek ena hna ti tak mevin ka shil acheu van in honga pathian van tir kote mishing fa pachunga hian chukle chho in la mu ang ati a Isan heta hian mishing Thlarau ringot lopo heng aya thilro pui vantir ko Thlarau te po lamua la shetur anni zia asoi ani kha mi nuwa New Testament ta khan muntam taka kan mutareng ani enternan tir ko te thilti bungsum ni pasaria polate longa anjin na satakin thlipuin aron noi thu kan mua nitam tak chung chu ni emo thla emo RC emapo an mulawani kha besin zongzong ti topa a nuwa pola hna longchunga vantir ko aronin lara chumi nuwa pola loading chuakin longa ha chuan puite zongzong hna thua soita a tirko te thilti bungsum ni pasari chang somni pathum le somni pali ata kani a arong ka bolchin pathian kha chumi vantir ko pakhat nizan khan ka kianga alodinga ka hna pola lausu kaisara ma a iding turani tin ngai ro longa ihne nakal zong te po hi pathianin ape ache miti ani thlipuina satakin na men lova anwai lai khan pola hne na avantir ko aronin lara pola khan midangin an mu theilo vantir ko Thlarau kha amu thei tlata kha longa khan vantir ko kha aron kal ani pola rongbol na a vek khan Thlarau bolhlo kan mu vele a Philippi kwa a pola le silan rong an bolai khani a tongchaya mun shang an kalkwal line me chepa khatin azui ve ringa pola te chungchang soin a aw vaka tirko te thilti bung som paruk chang som paruk atang som pariat tin tongchai na muna chuan kan kalain nula tu emo ramhwai ayan thiam zolin minto ka ani chuan a in awangina pute chu sumtam tak a mutir china setanala ram chunga in thiam Thlarau chuan malam huntur soilokin kan hausadon nge don lo nupui pasal tur eng angmi nge ni don kan nu le pate nuteite engtika nge an thi don ti le thil dang tam takte hetiang hi in thiam na Thlarau ani a pathian na changa local nelovin setana hne na changin ani chang som pasarina chumi chuan pola le ke ni minzuya heng mi chandam na kong shil tu te cheu hi chungnung ber pathian boy anni hi ti in a awa he nula thil soi hi thudik tak chu ni nge mai hi setana engtir ko angaron in lan ani he nula hian pathian rong abol lova setana rong abol ani kan sia emle Philippi khwa a mi puite rilru ti boy kha setana na tho ani Thlarau swalin an rilru a ne hle to a pola le arong bol puite khan kha nula thu soi kha pom mai ta se chuan Philippi khwa ami te khan an shishang don lo reng ani ma se pola kha thanga khan a ok reng lo
Khanula chunga Thlarau kha Thlarau sual ani ti khashia in pola khan ati tur dik tak aron ti ta chat a chang som Hriatna chutiang chuan ni rei tak ati thina chuti chuan pola chu alung ni talova a hoya ram hoi hne na chuan Isua Krista mingin ako chung ata chua thu ka pe ache ati a tin chuti lai tak chuan a chuak ta nga la he Thlarau sual sia theihna hi pola hne na pekin a oma Isua mingin a hnot chuak ani thilkhir khan tak chu ani ta a setana na tho ti mual phawa an om ta ka khan engtin nge aron chan let ve khale khopui chung kha aboi ta noi mai ani tirko te khan huat an hloa tianga vokial an tok ta ani kha katon siat le mazong han soiwe le ta ila Chicago a rong ka bolain program zo to lama mai chep pakhatin tong trai turin minron nge na mase pathian in siana thilpek mangin khanu khadoi thiamani ti min sia Tirh ka tong trai du talawa kar khat nu vela chuan chunu bok chu halokal le a ka doi thiam na te po ka sim to a min tong trai sak thei to ang min ron ti a nial rol lo ani to awangin ka tong trai sak ta a tong trai ero a har hle mai reilo te kan han chol hlek lai chuan chunu chuan chiang deuh maya min enin car in thingkung su in I accident a thisen tam tak chuak ka mu min ti a ka ngai to a khanu thil mu kha Thlarau thiang lim sia Tirh ani lo ti ka shata a doi thiam na Thlarau ani ti ka sia chuan pathian thin urna in minron lo khat ni in ka sia a nang Thlarau swal ka hnola che ka top na tur atana I rel lok chu ka pom lova thingkung su in car accident a ka boral don lo ka thi na tur I soi lok chu ka du lova ka pom lova ka hnola ni ka ti a kha doi thiam nu khan khati lai khan chan chuana a chang talo ani a chan chu a thil tia khan in chira sima pathian hne na kirna anei lo reng reng ani a thil ti thalo kha ala sim tlat lava amai ro chu ka tan chuan thil chin chia tlak tak ani ta thunga nangni po hetiang angdeu hi in lo tong ve to mai thei ka chunga thil thleng tur chu awan rap thlak ve ti in lo oi mai ani chuan setanan in nun atana arem rot na in pompui ti na ni a in poma arem rot na a in tuk lu khan a thlen dik tir theihna tur rem chang in hon sak thei alauni a chu wangin kan zer chhuat tur chu setana bum na hi kan sia thei angaya kan hnola kan du lawa pathian hnen hoi zoka a thu tak thua in ngata Thlarau thiang lim shuaya kan omzok angaya ni pathian in kan top na turata na arwa manchu kanin nga na zok turani a setana eng tir ko angaron in lan fo hi kan lo sia dik thein turin Thlarau thilpek hi ring tu ten kan mamo tak zet ani then nga na Rinna thilpek he Rinna thilpek hi thilpek dang thilmak ti theihna le ti dam theihna thilpek te mang changkai tura kan mamo tel nge nge ani a Thutlung thar a khan Rinna hi kong shang shangin aron tarlanga kan sia chan cheu po angai ome Rinna kong thuma soina lo enila amasa bera chuan nung tura Rinna tita ila pola khan mi fel chu Rinna inang anungang ati a he mi Rinna ang hi chu ring tu nun in pathian ne na inzomna anei na atan engdik lai po amamo ang Rinna khani a adot le a chuan galatia bunga a Rinna ra kan mu kha ani le a ra hi chu kanun phung atanga lo in tu kha ani a apathum na a chuan Rinna thilpek hi ani le a mishing theina pia lama Rinna tita ila Thlarau thiang lim na thona noya pathian rem ti na a pathian atanga Rinna kan hne na ron hlan chon ti in soita ila engi mochena he Rinna thilpek hi shiana thilpek le finna thilpek nen in anna anneya shiana te finna tele Rinna te hi pathian atanga tlem azong kan don ve ani ti in kan soi the ome iswan Rinna chu an tramchi angdewa ate khin kha ani a pathian atanga Rinna thilpek hi an tramchi ang velin kan hena hlan chon ani kan ti thei ome entir na mangin han soi don ta ila Marka bung som pakha chang som pani changin tin atu ka chuan bethani achanga achwa nu in aril alo tram ta a tin thei pui kung na
nei hlat taka ahan mua ara ka muda lo mo ti in avakala tin avathlen chuan ahna chau lo chu engma ahmulawa theipui ra hun ani lo renga ti chuan isuan thing chu abia a tuna china kumkhwa in ilaka tu man ra e to su se ati a azirti de chuan chu chu an shia a hemi nuwa hian chang som ni atangin kan mule a tin zinga an kalpa in theipui kung chu azung thlenga thizo vekinan muta a ti chuan peteran alo she chuak le a ahne na chuan rabi ente theipui kung an sia ilo kha athizo ta ati a tin isuan an hne na pathian ring rau ti tak mevin ka shela cheu tu po hetlang hne na hian lo in son la tuifin riata lo in pairo tia aril ruwa ring hlelova asoi chu alo thleng nge yang ti ring apiangin an soyang apiang chu an mu ang he thil thleng a hian thil poimo tak lak chho du ka nei a oma pakhat na chuan iswa khan theipui kung kha abia a adu kha asoi maya thil dangwak atishan lo ma serin na ne na atong chho khan engthil nge lo thleng ta kha azirte de kha engtin nge ashil zui kha pathian ring ro ati mai ani kha pathian rinna nei ro ti point kan soi theyang he rinna pathian achanga rinna thilpek an chamchi angtiat vel leka kan don po ahuna tak thilti turbik tak atana kan don ani chuan kan man chwa khan thilti theihna ne na thok thin ani herin na hi pathian atanga chuak ani awangin thilti theihna ina thok a mishingte chakna nei phak lo rinna Thlarau thiang hlim kal tlanga lo thleng ani isona soi zela chutiang rinna in nei chuan hetlang hne na hian lo in son la tuifin riata lo in pairo tia aril ruwa ring hlelawa asoi chu alo thleng nge yang ti ring apiangin an soi anga piang chu an mu ang ti in asoi ani kha pathian rinna tlem te po an tram chiang tiat lek po khan enge a entir kan ti chuan pathian atanga chuak ani chuan atam le alen lam ni lovin a quality zo kha ani an tramchi anga te po ni se pathian atanga chuak ani miawa wangin ati tur chu ati thevek ani pathian atanga rinna thilpek ani chuan an tramchi anga te po in tlang ason thei ani chu entir na danglo en le ta ila ram huai no chuan na ata na rin nakha mathai mungre chang som paruk achangin tin khwa atlai lam chuan hne na ram huai mante tam tak an ran shwaya tin thu in ram huai te chu no chuaka dam lo zong zong te chu ati dam boka ison ram huai ma chon khan rin na thu in thu nei na nen an no chuak china ram huai ten an oi lo theilo ani Poland doi mang chin nula pakhat ko chung ram huai kha thu pet takin a no chwa dan kha kan soi to kha iswa krista min a ko chunga ta chwa thu ka pe ache ti ina no chwa kani kha kharam huai khan thu oi bak ti tura nei lo a chan chu pathian atanga rin na adon le thu nei na mang khan ati tlat wang ani mithi kai tho chung chang te po kan mu kha khang ang chia te khan rin na thilpek manga thilti theihna lo lang kan hmua iswan mithi vuito thlana phumai tur kharin na le thu nei na mangin akai tho le ani kha ti chuan iswan nili lai thito lazara akai tho po khan lazar thoro ti in a awa rin na le thu nei na tangkop khan lazara thito kha akai tho ani tirkote thilti bungkwa chang somlia petera po khan tabitha thito kha akai tho ti kan mule a heng mithi kai tho na hian rinna thilpekin na tho dan kan mu theide uvek ani Africa a rong kan bol line kan college zirlai thito po lalpan anun na apek let le tumni lai kan tong ani he rong bol na hi tun hun thleng khian lalpan kan kuta alada reng ani lalpan mal som cheu cheu ro se